Mwiroreri wa Kameme TV ino ni tabarira ya tarumanire ni njitagwo Wangui wa Muiruri na muthenya wa muthe tucerete mwena wa Thika Ngoigwa mukawa-ini wa Bubbles na ririko-ini ritu umuthe tugukorwo tukihariria nguku ya kienyeji. Mwiroreri wa Kameme TV ndakunyita ugeni tukuruga nguku ya kienyeji iria twitaga wet fry. Tukuhuthira fresh tomato na no tukuhuthira tomato paste. Tugukorwo na gitunguru chopped onions, tukuhuthira maguta, sube, garlic and ginger paste, twina soy sauce na twina dania. Wagirirwo ni gwikira nguku yaku thaburia-ini. Thaburia yambe igie urugari hanini nigetha nguku ino i brown na ni kuruta juice ciayo yenyewe. Nguku ni uguitiriria gacumbi kanini. Ucoke umikunike for some few minutes. Nguku itu tondu ni yahĩa hanini ni ukumita nigetha i brown all sides. No uthondeke sauce yaku separate iria urutukania na nguku muto tunini tu giciko kimwe. Tugwikira gitunguru uririkane turathondeka sauce ya nguku iria tura brown. Kwino he handu he gukinya tumikire tumai tunini tondu no tukubatara sauce yayo nigetha ituhe stock. Tukuoya garlic and ginger paste wongerere. Nguku itu ni ambiriria kuruta juice na juice yo ni utuma na bata nayo. Fresh tomato no gwikira tumai tunini. Ukuongerera tomato paste ino ni ongagirira rangi sauce-ini yaku. Ukumicokia mwaki-ini ithi na mbere na kuhia kirikagiriria sauce yaku. Tugucoka tuhuthire soy sauce ino ni ongagirira flavor. Unyite your pieces of chicken ugiciikiraga sauce-ini. Ngirora ndiri handu ya cura uririkane tugwikira dania ici mundu ekiraga the last minute nguku yaku yahia. Koya bit of it. Nguku itu riu iri ndi gucavo. Tugire nguku mothe turamiria na spinach. Spinach citu nicio icio tuguciikira in one side. Kirio igage kurianirio nikio ngima muthenya wa umuthi niyo ino niyo nguku itu. No wongerere salad hau. Mwiroreri wa Kameme TV icio nicio irio iria twathondeka muthenya wa umuthi na ngehoka ni wathoma o kaundu.